Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po kita para sa satong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. Merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection, and to give us new life. By this you make us your children to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten this sublime dignity? We have sinned against our brothers and sisters. We have offended you. Merciful Father, forgive us. Repenting sincerely of our sins, we ask your mercy. May we always live as your truly devoted children.
Mother of perpetual help, from the cross Jesus gave you to us for our mother. You are the kindest, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son, strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God. You accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that he who shares the cross of Christ will certainly share His resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same while praying for our own intentions and the intentions of all here present at this novena. We earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the broken-hearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin, which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility, that we may do our part in making our home a haven of peace, like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of perpetual help. Holy Mary, pray for us. Holy Virgin, conceived without sin, Pray for us. our Mother of perpetual help, Pray for us. we sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men, Loving Mother, help us. that we may be more and more like our divine Lord as you were, Loving Mother, help us. that we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus, Loving Mother, help us. that we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin, Loving Mother, help us. that we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance, Loving Mother, help us. that we may be aware of God speaking to us in the events of daily life, Loving Mother, help us. that we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation, Loving Mother, help us. that we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist, Loving Mother, help us. that we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion, Loving Mother, help us. that we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit, Loving Mother, help us. that we may strive to be true Christians by your loving concern for others, Loving Mother, help us. that we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously, Loving Mother, help us. that we may forgive from our heart those who have wronged us, Loving Mother, help us. that we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others, Loving Mother, help us. that we may work for the just distribution of these world's goods, Loving Mother, help us.
that we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in a spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Leo, the bishops, and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know Him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by your hope in the risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Please rise. Please kneel. Thanksgiving prayer. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for Him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of His love to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received
through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in His love. To the most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata, Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibigay mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matuka po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ay nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot kan Abanyo family. Special na kagadan for family, friends, and own healing physically, mentally, and spiritually. Dulot ni Jenny. For good spiritual, physical health, and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For healing and fast recovery of Mama Nelly. Dulot ni Mr. and Mrs. Wilmore L. Salazar and family. Special na kagadan, dulot kan Abanyo family. Para sa kapaingaluan kan mga minasanod na kalag, Justin Raymond, dulot kan Sanyosa family. Eduardo, dulot kan Mendoza family. Froilan, dulot kan Asopardo and Cantara family. Father Joseph, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Nilo, Esther, dulot kan Mitra family. Elmer, Karina, Elmar Charvin, dulot kan Ricafort and Discaya family. Jose, dulot ni Nilfali. Death anniversary of Elita, dulot ni Kim Angela Evasco. George, dulot kan Bayona and Loxine family. George, dulot kan Daughters of St. Jude. Death anniversary of Edgar, dulot kan Morales and Bulalakaw family. Adriano, dulot kan Osorio family.
Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton ang awit sa pagpuon. Hinapon namin inipon ng Isus sa Diyos na sa tungkapos. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kanaaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan Bapa sa Ido. Asin sa imong Espiritu. Ang daw na Miyerkules, kaya sa rong komunidad kita nagkakatiripon sa pagtaong ondra sa tuyang mahal na ina, sa iyang titulong Nuestra Señora Nindanay na pagtabang. Magdulok kita sa iyang tabang sa tahaw kan sa tuyang mga inaagihan mo niyan na kadipisilan, lalong-lalo na pakatapos kan bagyo. Siring bansal daw na inipet sa 12, iyo po ang memorial ni San Josaphat, sarong obispo asin martir. Sa iyang naging misyon, iyo na pagsaroon itong Eastern Orthodox Church, asin ining Roman Catholic Church. Asin dahil kayan, nagi siyang sarong martir, nagtaya kan sa iyang buhay. Kasabay man po kan sa tuyang mga personal na intensyones, isabay man niya to itong mga kahagadan, kay itong mga tao, lalong-lalo na kan panahon, kan bagyo, na nagpamisa, na dai na imisa, o na isabay sa mga intensyones, an sa indang intensyon. Kunyan bidbidon ta, an sa tuyang mga pagkukula, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos. Tanganing magtanigo kitang magselebrar kay ining mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot sarabay kitang masabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigdi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamipi kita, kagurangnan,
Namimibi kami, pahirua sa imong simbahan, ang Espiritu, tanganing siring na si San Josaphat, mantang napano kaini, nagdusay kan buhay niya para sa karnero, kami man na pinakusog kainiman sa ng Espiritu, uli kan sa iyang pamibi, dai matakot na magdusay kan sa mong buhay para sa kapwa. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay, sinagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro nin kadunongan. Pagdangog kamo mga hade, asin pakasabutan nindo, kamong mga hukom sa kahiwasan kaining daga. Paghurop-huropan nindo, paghimali kamo mga may kapangyarihan, sa dakol na mga tao, mga hade nindakol na mga banwaan. Hulitaan kapangyarihan balaog na hali sa kagurangnan, asin ang pagkahade gikan sa urog kahalangkaw. Siya ang maugid kan sa indong mga gibo, asin masiyasat kan sa indong kaisipan. Hulita minsan kamo surugoon kan sa iyang kahadean, dai kamo nagtaonin matanos na kahatolan, dai nindo inutuman tugon, asin dai kamo nabuhay susog sa iyang kabutan. Panali asin makangingirahat ang malatong sa indo, hulit ang magabat na silot, ang nakahanda sa mga ibinugtak sa halangkaw na katungdan. Ang daing sukat mapapatawa dahil sa pagkaherap, alagad ang mapangyari, sisilutan nin makuri. Hulit ang kagurangnan nin kabos, dai natatakot sa kiisay man, dai masibog sa atubang nin kadakulaan. Haros ta siya ang kaglalang, kan lakula, pati kan saday, asin parantay na inaataman niya ang gabos, alagad mahigpit sa pagsiyasat, ang gigibuon sa mga may kapangyarihan. Kaya ang mga hade, ipinaabot ko sa indo ang sakong tataramon, tanganing makanood kamo ng kadunungan, asin day kamo magkasala. Ang mga minagalang sa mga banal na bagay, paghihilingon man na banal, asin ang mga nakanood ka ini, magkakaigwanin kalasag. Kaya hurup-hurupa ang sakong mga tataramon, mauton mo, asin matutukdoan ka. Tataramon kang kagurangan. Salamat sa Diyos. Bumangon ka, O Diyos, asin hukuman mo ang kinaban. Bumangon ka, O Diyos, asin hukuman mo ang kinaban. Surugan nindo ang dukha, asin ang ilo, ang katunosan gibuhon sa nagtitios, asin nangangaipo. Ligtasan nindo ang mga dukha, asin mapakumbaba. Agawan nindo sinda sa kamot nin mga tampalasan. Bumangon ka, O Diyos, asin hukuman mo ang kinaban. Ako masabi, kamo mga Diyos, kamo gabos mga aki, nin urog kahalangkaw, alagad siring sa mga tao, magkakagaradan kamo, magkakapurkan kamo, siring sa arinman na prinsipe. Bumangon ka, O Diyos, asin hukuman mo ang kinaban. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Pagpasiring sa Jerusalem, si Jesus nag-agi sa pag-ultanan kan Samaria asin Galilea. Kan naglalaog sa sarong banwa, sinabat siya nin 10 dauton na naguntok sa harayo asin nagkurahaw, Jesus Maestro, kay raki kami.
Pagkahiling sa inda si Jesus nagsabi, "Lakaw, pumahiling ka mo sa mga padi." Nasa dalan pa sinda, nagkarilinigan na. Saro sa inda, pakamati na siya marahay na, nagbalik as nag-umaw sa Diyos sa halangkaw na tingog. Duminapa sa pamitisan ni Jesus as nagpasalamat. Ini sarong Samaritano. Si Jesus naghapot, "Bakong 10 gabos ang narahay, hainan siyam." Daing ibang nagbalik na magpasalamat sa Diyos, kundi ining taga-ibang banwa. Nagsabi sa iya, "Bango na, lakaw, an sa imong pagtubod, iyo ang nagligtas sa imo." Mga tugang kong namumutan, marahay na barata kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Saro naman na istorya nin pagbulong, an sa tuya pong nadangog mo niyan sa tuya pong Ebanghelyo. 10 an nag-agrangay, naghagad nin tabang sa kagurang na nabulungon, alagad saro sa naa nagbalik. Gabusin na nabulong, alagad saro sa naa nakarumdum magbalik. Sarong foreigner, sarong Samaritano. An sa iyang attitude nin pagpasalamat, ito ang naging dalan. Tanganing makamtan niya ang kaligtasan. So iba nabulong sa nasa hawak, alagad siya nabulong sa Espiritu. So nagkaduwang halipot sa napong puntoan, gusto kong paghurup-hurupan ta. Number 1, naan pagpasalamat, iyo ini ang minakompleto kan kabulungan na minamautahali sa kagurangan. Gratitude completes the miracle. Ang kabulungan po, bako sa lang sa hawak, kundi dapat ini tumaros sa satuya man ang mga puso. Healing is not only about the body, it's about the heart that remembers to say, "Thank you. Salamat po, kagurangan." Kadaklan sa tuya, nag-aako nin bendisyon every day. Bendisyonin buhay, marahay na salud, ang pagkakaigwan nin pamilya. Alagad piraman sa tuya ang minapasalamat. O kanakaaging bagyo, kadaklan nag-ako nin bendisyon. Naakomodar sa simbahan, pero di akong naramdaman na nagdulok sa kuya after the typhoon, na magsabi man lamang, "Thank you, Father, for accommodating us." Di man ako nag-i-expect na pasalamatan. Pero mahiling mo lamang bagas o attitude na na-appreciate man lamang. This is not a public or government building that you can accommodate evacuees. Pero tigihingo man kan simbahan, dawa gura no kasadit sa nailing sa tuyang lugar, na maakomodar ang sa tuyang mga tugang na nangangaipo. Pero kita minsan ang attitude ta, bakong iyo kaloy, kumbinsido sa sakristan bago mga turog. Minsan, di kita nakakapagpasalamat, lalong-lalo na sa mahal na Diyos, kadakol kitang inaakong bendisyon. So safety, so protection that we receive during the typhoon. Nahiling man po siguro nindo sa Diyos. Itong talagang inagihan kan bagyo. Digdisa na sa tuya, ang first district, na grabe po duman sa muya. Puon TV, hanggang ngunyan, dahil pa pong kuryente duman. O dahil pang signal ang mga internet, cellphone. Kita, we already enjoy the light, the electric fans, the aircon. But do we ever thank God for that? Kaya magayuno na mahiling ta, ining naging attitude ka ining saro. 10 sinda, siya sana ang nakarumdom na magpasalamat. Sometimes we are like the 10 or those 9 lepers. Itong siyam, madali sa nang dumudok sa mahal na Diyos, pero haloy na bumalik sa iya, tanganing magpasalamat. God doesn't just want to be our emergency contact. He wants to be our constant companion. Bako sa nang madulo kita sa iya kung nangangaipo. Narurumduman sa nang St. Jude, pag nangangaipo, mag-evacuate. Pagkatapos kaiyan,
daita na narurumduman ang parokya. Yan. Tingpaparainitan ta na ang parking kang mga nagsisirimba. So magayot wag ang paghurup-hurupan iyan tabi kaloy ano. Yan. So, ikadua na punto, ang nagpapasalamat na ang puso, sarong pusong dayupot. Sabi nga ni Kayan, itong nagpasalamat na Samaritano, ito ang nakapahimo, tanganing magi siyang iba sa iyang mga kairiba. He was an outsider, yet he recognized God's mercy. Ngunyan sa kinaban na pano po ni feeling entitled ang mga tao. So entitlement baga. Ay obligasyon na yan kang gobyerno. Yung kaya ini so naging problema. Itong dole-out system that we have sa gobyerno. Gabos na tabang, pagmati kang tao, obligasyon. Ngunyan na dahil pa nababalikan luman kikuryente, lalong-lalo na sa First District, nakulong ka pa mahiling na rants sa Facebook, tigpapara, baratikos, so aleko, mga huslaon, mga lineman, hanggang ngunyan, dahil pa napapakara. Feeling entitled. Pag-una nindo kaining mga lineman, dahil tigigibuan sa ilang trabaho, nagsasakripisyo. Diba? Kulang sa pasensya. Because of this entitlement thing. Dahil kita nagpapasalamat dahil ta feeling ta, entitled kita tabangan. But a grateful person stands out as a witness of faith. Kapag kita daa po minapasalamat, pinoproklamar niya to, o sinasabi niya to, that I did not earn this. Igwa ako kaini, bako dahil ta, entitled ako kaini, bako dahil sa esfuerzo ko, kundi tigmimidbid ta na ini sarong grasya. Asin an sa tuyang siring na kapakumbabaan, iyo an minabukas para kita makamtan niya to ang tunay na kaugpahan. Kaya hagadon po niya to, an tabang asin intercession kay ning santo na an sa iyang kafiestahan sa tuyang ginigirumdum niya si Saint Josaphat sarong obispo asin martir kan sa tuyang simbahan mayong minawod kundi an pagkasararo nin tawo mayong pinaghingowa sa iyang buhay kundi naan pagpasalamat sa mahal na Diyos, ma-expressar niya sa iyang misyon bilang sarong padi, asin bilang sarong obispo, na inimahiling sa pagkasararo kantabo. Let us also be like that one Samaritan who returned, grateful, humble, and faithful. Taan pagpasalamat, minahimo na an ordinaryo niya tong aldaw, maging aldaw na pano nin bendisyon. Kasi nini ang mahimo, tanganing kita bilang mga ordinaryong tao, maging siring man ni Saint Josaphat, sarong santo asin banal ni Diyos. Amen? Sangaran ka na ba, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maakumanlugod
kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, naurog kamaheherakon pabulusan sa imong bendisyon sa mga atang na ini, asin parigo na kami sa pagtubod sa imo na pinahayag ni San Josaphat sa pagpabulos nin dugo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong Itaas ang mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoo, dapat. maniniko asin dapat. Matano sa sinakakaligtas na lanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama. Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huli, taan dugong pinabulos kan palada na martir na si San Josaphat sa pagpahayag din pagtubod sa imong ngaran sa pag-arog ki Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngangalasan, linulubos mo sa kaluyahan ang kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaibakan gabos na santos sa sin angeles sa kalangitan, sarabay kaming minasabi. Banal, Banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan. Husana sa kaitaasan. Paladan ang minaligdi sa ngaran kan kagurangnan. Husana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pasin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabuos sa sinbag kakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, sa pagkuan niya man din kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinoo sa iyang mga disipulos, naan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasadan. Ini ang paggibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak kasintugo ni Kristo pagsararoon kada Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles kaibahanan sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos kaibahan si San Josaphat, nakainto pa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mo, si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos, sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, ang gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen.
natukloan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos don na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niyamo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraod. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan, sa mga aldaw nyamon katuninongan tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, baging danay natalingkas sa kasalan, asin ligtas sa gabos, nakapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Yesu kapanahonan. Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa ido, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa ido. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan, asin pagkaburunyog, sosok sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo, Asin sa imong sa tuya espiritu. mo niya nahira sa lambang saro, anin akong katuninongan. Peace be with you. Kordero Kan kan Diyos. Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uya, ang kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan ining langit no na lamesa, magwara sa mo kan espiritu nin kaisugan, asin katuninongan, na sa paarog ni San Josafat, talingkas bing gamiton an samong buhay sa kaumawan, asin pagkasararo kan simbahan. Huli kay Kristo na samong kagurangan. Amen. Salamat po sa indo kapos. Sabihon sa katait, salamat. Magayon ng pagdangugo ng word na thank you or salamat. Yan. Sana makadangog ako kan siring na mga tataramon. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong Bendition ang espiritu. lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton na simbay herako na nama an aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. With you, blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners,